បាទសកលមកកាន់កម្មវិធីសិក្សាតាមប្រព័ន្ធអនឡាញរបស់សាលារៀនអន្តរជាតិអាមេរិកាំងប្រីជថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃពុធ 13 កើតខែជិះឆ្នាំជូតទោស័កពុទ្ធសករាជ 2609 ត្រូវនឹងថ្ងៃទី 3ខែមិថុនាឆ្នាំ 2020បាទសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចំពោះបងប្អូនថ្នាក់ទី 9 បាទនៃមេរៀនចំពោះទី3ដដែលបាទគឺបញ្ហាបរិស្ថានពិភពលោកហើយមេរៀនទី4របស់យើងគឺនិយាយអំពីការខ្វះទឹកសាបទៅអនាគតដែលយើងនៅក្នុងវីដេអូទី2នេះគឺយើងនឹងធ្វើការសិក្សាបន្តទៅលើបាទមេរៀនរបស់យើងបាទហើយយើងនៅក្នុងវីដេអូមុនបាទលោកគ្រូបានបង្ហាញអំពីខ្លឹមសារមួយចំនួនដែលទាក់ទងជាមួយនឹងមេរៀនទី4របស់យើងគឺការខ្វះទឹកសាបបាទទៅអនាគតបាទដូច្នេះនៅក្នុងវីដេអូនេះបាទជាងមើលទាំងអស់គ្នា ដែលជាងនឹងបន្តទៅលើចំណុចនៃមេរៀនរបស់យើងគឺលោកគ្រូនឹងធ្វើការលើកយកនៅចំណុចទី1បាទមកធ្វើការសិក្សាគឺមូលហេតុដែលនាំឲ្យមានការខ្វះខាតនៅទឹកសាបបាទអញ្ចឹងយើងនឹងយល់នៅក្នុងមេរៀននេះគឺយើងនឹងយល់នឹងបានសិក្សាច្បាស់ថាតើមូលហេតុអ្វីបាទដែលនាំឲ្យមានការខ្វះខាតទឹកសាប បាទនៅក្នុងការប្រើប្រាស់ហើយនឹងមានចំណុចមួយចុចមួយបាទកំណើននៃកម្ដៅហើយមួយចុចពីរគឺកំណើននៃប្រជាប្រជាជនបាទអញ្ចឹងពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងចំណុចទី1មួយចុចមួយនិងមួយចុចពីរបាទយើងនឹងធ្វើការសិក្សាបាទដោយតទៅបាទអញ្ចឹងយើងមើលទាំងអស់គ្នាបាទដែលលោកគ្រូបានបង្ហាញបងប្អូនទាំងអស់គ្នាហើយនៅវីដេអូទី1នោះគឺ យើងដឹងហើយថាចំពោះការខ្វះទឹកសាបទៅថ្ងៃអនាគតគឺដោយសារតែចំណុចទី2សំខាន់ៗទី1គឺកំណើននៃកម្ដៅបាទដែលវាមានការកើនឡើងដែលធ្វើឲ្យវាមាននៅរំហួតទឹកបាទនៅលើផ្ទៃផែនដីរបស់យើងដែលវាហួតយ៉ាងខ្លាំងបាទនឹងនាំឲ្យកាតព្វកិច្ចហ្នឹងបាទវារលាយរួចក៏ហូរចូលទៅក្នុងមហាសមុទ្រដែលវាបណ្ដាលឲ្យដឹកបាទវាមានរសជាតិប្រៃ អញ្ចឹងវាមានប្រៃធម្មតាទេគឺវាប្រៃទាំងអស់ទៅថ្ងៃអនាគតអញ្ចឹងយើងសួរថាតើមនុស្សយើងអាចបរិភោគទឹកប្រៃបានដែរឬទេបាទគឺអត់ទេណាបាទហើយវិធីសាស្ត្រនៅក្នុងការធ្វើឲ្យទឹកសាបទៅជាទឹកប្រៃឬក៏យ៉ាងណានោះគឺយើងបាទពុំទាន់ឃើញមានវិធានការយ៉ាងណាទេគ្រាន់តែថាយើងនឹងសិក្សាអំពីមូលហេតុបាទដែលនាំឲ្យមានការខ្វះខាតទឹកសាបនេះបាទអញ្ចឹង បងប្អូនអរគុណយើងមើលទៅលើខ្លឹមសារតែម្ដងទៅបាទអញ្ចឹងចំណុចទី1គឺបាទមូលហេតុដែលនាំឲ្យមានការខ្វះខាតទឹកសាបមួយចុចមួយគឺកំណើនកម្ដៅបាទអញ្ចឹងលោកគ្រូនិយាយអញ្ចឹងពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងមូលហេតុដែលនាំឲ្យមានការខ្វះខាតទឹកហ្នឹងបាទទឹកសាបរបស់យើងដែលវាមាន2ចំណុចដែលយើងបានសិក្សាមុនគឺយើងដឹងហើយថាបាទទឹកបាទ សាបដែលមនុស្សយើងអាចប្រើប្រាស់បានគឺមានប្រភពពីរសំខាន់ណាស់បាទទី1គឺទឹកនៅលើបាទផ្ទៃដីនិងទឹកនៅក្នុងដីបាទអញ្ចឹងប្រសិនបើទឹកនៅលើផ្ទៃដីនិងទឹកនៅក្នុងដីនោះវាមានការប្រែប្រួលឬក៏វាមានបញ្ហាអ្វីមួយមិនប្រក្រតីណាអញ្ចឹងសួរថាមនុស្សយើងអាចបរិភោគបានទេសត្វអាចបាទផឹកឬក៏អាចបាទប្រើប្រាស់នៅទឹកនោះបានដែរឬទេ មិនថាតែមនុស្សមិនថាតែសត្វមិនថាតែរុក្ខជាតិទេគឺវានឹងមានផលប៉ះពាល់ដូចគ្នាណាបាទអញ្ចឹងចំពោះចំណុចមួយចុចមួយគឺកំណើនចឹងមូលហេតុសំខាន់ទី1គឺមូលហេតុដែលនាំឲ្យមានការខ្វះខាតនៅទឹកសាបហ្នឹងគឺចំណុចទី1ហ្នឹងគឺកំណើននៃកម្ដៅនឹងឯងអញ្ចឹងមើលទៅលើខ្លឹមសារនៃមេរៀនរបស់យើងទាំងអស់គ្នាបាទ អញ្ចឹងដោយសារតែការកាប់បំផ្លាញនៅព្រៃឈើបានធ្វើឲ្យមានការប្រែប្រួលអាកាសធាតុបាទដូចជាកម្ដៅនៅលើផែនដីចេះតែការឡើងបាទអញ្ចឹងចំណុចនេះកម្ដៅនៃកម្ដៅគឺមូលហេតុគឺដោយសារតែការកាប់បំផ្លាញព្រៃឈើនឹងឯងតែនាំឲ្យមានការប្រែប្រួលទៅលើអាកាសធាតុបាទយើងដឹងហើយថាចំពោះព្រៃឈើគឺជាបាទចំណុចដែលសំខាន់ដែលយើងត្រូវតែការពារត្រូវតែថែរក្សានៅ ព្រៃឈើទាំងអស់នោះដើម្បីជាជំនួយដល់បាទផែនដីរបស់យើងកុំឲ្យវាមានភាពមិនល្អទៅថ្ងៃអនាគតណាបាទអញ្ចឹងកំណើននៃកម្ដៅ
nó cứ bắt đầu bị cả cặp cặp bầm plain này bị chứ này thưa ở miền cao bắc bộ các tiệt và đại việt bằng co ở miền nơi cái hai thà rụng hụt tắc và đi được khu vực gì đại đại chính cứ bị nuông ở miền nơi nơi rụng hụt tắc nơi lứa tây phản đây dạng khẳng và nâng nuông ở miền nuông ở cả tập tự co và rồi lý và rút hô cho được nông mà hà sầm một hỏi viên đừng khai để chí tập prai tiếng o nơi thế này ná anh à cột là nấy cứ chỉ mua là hạt sầm khăn thì mùi nữa bà ok chứng được không chụp nội thì mùi ní mua là hạt thì mùi ní cứ cả ơn cộng đá và hai chụp nội thì pí nó cứ cả cả lá nấy chụp luôn mà nụ được có cái hai thà cầm lá nấy phải chia chuẩn là lấy riêng từ mưa từ lấy chụp nội bà pí chụp pí nụ bà sau đó cứ mua chụp pí nữa cứ cầm lá ấn bà pro chia chuẩn bà chúng dân đang hay tha sắp tháng ngày mà bà đại mà này bà chia chun này lừa bị phục lụa dưỡng cứ cạn tại miền cả cả lá giang chập hà và chúng dân khởi tha bẹ bòn cho mùi nắng cầm nà ơn pi mùi tháng ngày từ mùi tháng ngày này mà nô nó cứ bị miền cả tràn lan và miền cả tràn mà tên và cả cả lá này mà nô nó cứ miền đặc nặng tràn và giang chập hà và phần tai bà như bữa phần tai pro man bà đại màn sắp tốt bà đại màn này tức xa bà mình biến cả cả lại lùi tì bà chứng nhạc bì xì xa gọt bàn tù tì thá nơi chân nằm bì bộ mập hơi prám bà bà tì bà chì chả hẳn nơi lưu bì phục lúc nâng biến còn quả nấy tức xa bà nông ca bà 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 chứ những khuyến tha phục chùm bù bà tì môi chùm đuốn cứ bị bạ nông ca bà bà nơi tức xa bà nâng nà chìu xe cứ bà bà tì đại thật nơi lưu có bà ai chỉ đào nó cứ phục bạ nông ca và prapra này thực sao hơi dương sầm nàng đá đại bát tì dương mình thật là lừa cỏ được cô bà mình biến phép bị bạ nông ca prapra này thực sao bát tái bà sân dương ắt dục chật tục đặng từ lừa bảy hà mùi chùm nốn cứ chiều xét cứ bảy hà pi chùm nốt đại dương màn lừa dục một sắc xà ní thì mỗi cứ cầm nào này cầm tái thì pi cứ cầm nào này bị chì chôn đằng ai và chẳng bao dương ắt dục chật tục đặng từ lừa pi chùm nốt như thế cứ thua ở dương đằng chụp bảy hà khoác hát nơi tật prapra cứ tật sạp anh đại vị chỉ hai nòm ơi tật sạp tật oh khai chỉ chỉ tật tật prai đại đại sạp tại cả ta mà nu nè mà cả ta mà nu chỉ niệm bấm phái nhớ và thọ mà chiết mà dưng dưng đăng tiệt hà thọ mà chiết cứ vì ai và thưa ai mà nu chịu nắng mà vì vậy tức cứ thọ mà chiết cứ vì chui cà pí rồi cứ vì đó là thạm bây giờ sẽ niệm mà nu chiết dưng trả nè mà được chứ nè bao dưng mình chui và thay ra xa nếu sắp bật này thò mà chuyện nổi tế cứ vì nâng thưa ở dưới mình phò bạc bố nâng phép động bạc từ ngày cao và chứng chụp bố chụp nọt này mê riêng bỏ chướng cứ lực rùi lược dọc tại chụp nọt đi mùi một này dây tế chụp bố vì tạo tỷ bí ní cứ bù là hát đại nông ở miền ca khoa và nơi khát này tật sạp trong cả bạc bạc cứ chụp nọt đi mùi chụp mũi cứ cầm nào này cầm đáy chụp nọt mùi chụp bí cứ cầm nào này bạc chì chuẩn chứng là cú xôm thuê cả xa rộp mò vĩnh bù là hai đại nội bà miền cả khoa khá tức sáp cứ tìm mùi nút cứ cầm náy này cầm náy rồi xa tại dương cặp bằng plan bây chư rồi xa tại cả bài bù này cả thiết tại xa tại mình nụ chiệt dương cứ bằng plan này cái hai thà bà bòn xe xe này bà bòn cho mùi nâng bà đại dương bàn sắc xa hỏi cứ từ lưu bà ca ca là này cầm náy phát đầy bà dương nút cứ đại xa tại bà mình nụ chiến cứ vừa ở miền này cái hai tập họ bắt đẻ cẩn trọng và đại biệt bằng co đại Usman xe Usman bắt đẻ cẩn trọng đại biệt miền xa thiệp xe đại vì thưa ao miền cả cả là này cầm đại đồng ai và thôi chấm nói trong cái đó những cái cầm nào này bị chia chuẩn tại Canada đại mình nuôi trường miền cả cả là kháng và bạn đại man tật này cả bạn nào bạn nắng cô vía trả đồng rồi cả cô vía trả hơi mình nuôi đồng ấy này chỉ nè bấm plan để lừa bấm bón bà Usman CC đại việt vừa bấm plan đó phục hành đầy bồi dưỡng đại thừa ấy bằng co nữ phép lộng bạn xâm rạp bà bánh hà này ca bà bà tất nhiên nè bà ok chứng bà sân chí phô ôn miên chùm ngon ấy tiện tôn cho mùi nương chùm nọt này mê riêng bỏ chướng cư tờ lư bà chùm nọt đi mối bù là hạt để nó mà miên ca khoác hạt này tật sạp nứng bà cư tờ lư bì chùm nọt tội đây là của bàn lượng ní xôn thừa ca bà xua nó có nông cục sản bỏ dưỡng bà cũng chụp ca dục chất tức đặng
sắc xá xâm rạp video tí muối nâng video tí bí xâm rạp thằng ngày bụt dường ní và ọc cún và chun bố ai bố bố ọc ní và sốc hợp lo nâng chục chây nâng ca sắc xá xôm chùm rịp lìa.